يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالله التوفيق. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз гьадис китапдан 142-нчи гьадис. Бу бёлюк айрыча янгы бёлюк башланды. Гьар бир затда орта гьалны тутмакъны гьакъында. Бирев динге бакъгъанман деп даим межитде туруп, зугьан тартып, агьлюсю, яшларына къарамай, олай да болмай. Бирев дюньягъа бакъгъанман деп намазын да, оразасын да къоюп, только шо аранны ичинде, яда КамАЗда, яда теплицаны ичинде турма, о да ярамай. Орта гьалны тутмакъгъа буюра динибиз. Аллагьу Таала айта Къуран аятда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Аллагь айта: «Гьей пайхаммар, сагъа Къуранны тюшюрмедик сен талайсыз болсун учун». Ай, языкъ яшагъанынг о Аллагьгъа тарыкъ тюгюл, сен ярлы болуп, ач болуп. Ону Аллагьу Таала сенден талап этмей. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Аллагь сюе сизге енгил болагъан затны. Аллагь сюймей сагъа къыйын болагъан затны. Гьали биревлер бола чы, диета этип, круглосуточно ашамай, ичмей, азып, ярамайгъан болуп къала тюгюлмю, аврувлар гелип. Аллагь сагъа эртенден ахшам болгъунча гьар зат оьзюню рамкасына гёре. Бир гюн ораза тутдунг буса, бир гюн ач. Гьали огъар гёре гьадислер. Къуран аят булан гьар заман башлай. Негер? Баракат булан башламакъ учун. Къуран баракат. 142-нчи гьадис. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم. Айшат анабыз, Аллагь рази болгъур, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю, айта: Пайхаммар бир керен гирип гелди, دخل عليها, оьзюню янына дей. وعندها امرأة дей. Мени янымда, ай, оьзюню янында къатынгиши бар эди дей. قال: من هذه؟ Пайхаммар алайгьиссалам сорады дей: «Бу кимдир?» — деп. Ай, сорама ихтиярынг бар, бир къатынгиши гелсе къатынынга: «Кимдир бу?» — деп. Балики, экинчи къатын этип алма сюедир сагъа ону. Сорама ярай, кимдир деп. Кёп къарарсан деймисен, къатынлар этмей затны. Этмежек, олай къоркъма. Олай гелеген къатынны къувалап да чыгъаражакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорады: «Кимдир бу?» — деп. من هذه؟ قالت, Айшат айтды: هذه فلانة, бу палан къатынгиши. Къатынны ихтияры ёкъ, сагъа не къуллукъдур, къатынлар деп сорама, сени эр ихтиярынг бар сени уьюнге гирген къатынны сорамагъа. Бу айтды, къатын айта тура: «Шу палан къатын تذكر من صلاتها, бизге эсгере, магъа эсгере оьзюню намаз къылагъан кююн», — деген. Намазлар къылагъан кююн эсгере. قال: مه. Ай, намаз къылагъан кююн деген, ай, значит, о къатын айтма сюйген, бек намаз къыла болгъан. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: مه, токъта. عليكم بما تطيقون. Сиз гючюгюз чатагъан затны этигиз деген. Юхунг бармы? Юхла. Къалгъан кюйде лавлай туруп намаз къылма. Таян. Къыл, борч намазынг къылгъанмысан? Сюннетлер къыламан деп, эртен намазгъа турмаймысан, къавгъала, лавлаймысан, къылма. Болагъан затны эт. فوالله дей. Сонг ант эте Пайхаммар алайгьиссалам: Аллагь гьакъ учун, لا يمل الله حتى تملوا. Аллагь сизден ялкъмай, сиз оьзюгюз талмай туруп, ялкъмай туруп. Ай, масала, сен Къуран охуймусан, Аллагьу Таала сагъа: «Гьа, къой Къуранны, охума», — деген маъна тюгюл дей. Гючюгюз чатагъан затны этигиз дегенде. Англашылдымы? Сен болмайгъан затны этме просто. Амма нечакъы боламысан, оху, яхшы зат эт. وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه деген. Пайхаммар алайгьиссалам лап кёп сюеген зат эди деп хабарлайгъан кимдир? Агьлюсю Айшат радияллагьу ангьа. Адам постоянно этеген зат. Оьзюнде даим этеген. Бир этип, бир къоюп турагъан зат тюгюл. Бир гюн гече юхламай ибадат этди, артындагъы гюнлер вообще бир зат да этмей. Гьар гече болсун, гьар гюн постоянный зат болсун. Юрютеген. Тартагъан зугьаларынг бармы? 100-ер керен, 100-ер керен. Бир гюн 1000 къулгьу охуп, бир ай бир зат да охумай къойгъан о тарыкъ тюгюл. Лучше гьар гюн оху, уьч къулгьу оху, о яхшы. Гьар гюн оху. Англашылдымы? Даим юрютегенин сюе деп айта. Гьали мунда дословный переводланы айтгъан эдик дагъы. Магь деген зат токъта деп гери ургъан зат дей. Ла ямаллуллагь, булай дословно айтсанг, Аллагь ялкъмай деген маъна. Муну маънасы, Аллагьу Таала сизге береген зувапларын гесмей, сиз нечакъы кёп этсегиз де деген. Зуваплар гелип тура. О саялы сиз этип болагъан затны этигиз дей. Зуваплар да сизге гелип туражакъ дей. Ва Аллагьу Таала сюймей сиз ялкъгъанны, талгъанны сюймей. Англашылдымы? Ялкъгъаныгъызны Аллагь сюймей. О къатынгиши намазын эсгере эди деп айтды чы. Ону мурады этеген ибадатларын, олай этемен, булай этемен. Гьали бола чы бир къатынлар: «Мен мунчагъа садагъа этемен, мен мунчагъа зугьан тартаман, мен мунчагъа...» Тарыкъ тюгюл, этемисен. Бек яхшы. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бары да халкъгъа эсгерип, ону гёземелликге гетирип нетесен ону? Гьали Аллагь ялкъмай, талмай деп айтагъан о дословный переводланы берме ярамай. Бу биз как дарс йимик охуйгъанда охуйбуз. Неге тюгюл эсе, ялкъмакъ, талмакъ бола кимники? Адамны сыпатлары. Инсан тала, Аллагьу Таалагъа олай зат ёкъ. Бир затны адам этме сюе, артда ялкъа. Аллагьгъа олай зат ёкъ. Ону маънасы, Аллагь зувапланы гесмей деп айтды дагъы. Аллагь лап да кёп сюеген дин деген заманда, ва шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды чы мунда. Пайхаммар лап кёп сюеген зат, адам даим этеген зат деди. Шо Пайхаммар сюеген зат, шо болуп токътай Аллагь сюеген зат. Англашылдымы? Бу гьадисден англашылды, адам къаркъарасыны гьакъларын берме тарыкъ. Бек ибадат этемен деп ялкъагъан кюй яхшы тюгюл ахырда. Англашылдымы? Мен ибадатгъа бакъгъанман деп, артда буса къарайсан, ашамайсан нормальный, бириси ашай гелгенин гюллеме башлайсан. Буланы тарыкъ тюгюл. Юрют эки де затны кюю булан, яхшы кюйде. Неге тюгюл эсе, шо Аллагьгъа бакъмакълыгъынгны татывун тапгъан кюйде къаларсан дей. Неге тюгюл эсе, бизин яшавубузда этеген бары да ишлер ибадатгъа санала. Гьатта олар барып бир ерде ишлесенг де, агьлюнгню сакъламакъ учун, о да ибадат. Тюрлю-тюрлю ибадатлар бола. Англашылдымы? Къонакълай барсанг да биревге, агъангны гёрме бардынг, эгечингни гёрме бардынг, уланангны гёрме бардынг. Аллагь учун неге этдинг чи? Шогъар да зувап бола. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.